Petai rhywun yn gofyn I mi dychmygu golygfa ddelfrydol, byddai delwedd fel yr un yn y poster rheilffordd yma yn dod I fy meddwl yn syth. Yn enwedig poster o 30au a 50au, y cyfnod hwnnw pan fyddai'r cwmnïau rheilffordd yn gwahodd arlunwyr enwog I creu byd o wyliau perffaith. Roedd paradwys ar gael am pris tocyn diwrnod. Dim ond un peth oedd ar goll, y tren ei hun. Mi fyddai'r arlunwyr yn gadael y trenau stêm brwnt a swnllyd allan o'r llun yn fwriadol rhag iddynt ymharu ar yr olygfa. Yn Aberystwyth, comisiynodd British Rail Harry Riley I creu delwedd o gwyliau perffaith, lle mae pawb yn gwenu, a pawb yn ffasiynol iawn, a mae traeth, wrth gwrs, yn felyn. Yn y gorffennol, dibriswyd gelfyddyd y poster. Y poster yma yn celf commercial, ddim celf gain, ond mae'n werth I weld, achos mae'n difeisgar iawn. Yn y ffordd mae'n defnyddio lliwiau, a'n y ffordd mae'n defnyddio cyfansoddiad. Technoleg graffeg y cyfnod yn golygu bod modd creu amrywiaeth o liwiau allan o 4 plat lliw sylfaenol. Mae bobl yn y poster yn edrych yn iachus iawn ac yn hapus. Maen nhw'n cynrychioli rhywbeth arbennig yn Brydain ar ôl yr Ail Ryfel Byd. Y dechreuodd y National Health Service, enghraifft, a'r welfare state. Mae bobl yn dymistaidd. Rhaid I chi fynd I orelau I weld paentiadau, ond roedd posteri fel hyn I weld dros Brydain I gyd. Ar y prom yn Aberystwyth, mae'r arlunydd Marion Jones yn braslunio rhai syniadau. Mae'r rhan fwyaf o'i waith yn ymwneud â ffigurau yn aml wedi ysbrydoli gan y môr. Mae Marion wedi dewis safbwynt ar gyfer tyniau lun sy'n agos iawn i'r un gymerodd Riley. Beth i'n neud nawr, Marion? Wel, ar y foment, dechrau braslunio gosod y sefyllfa, dod yn gyfarwydd â teimlad Aberystwyth, y bwa neu'r arch mae sydd yn y bai fan hyn, gweld le mae'r cysgodion yn disgyn, a jyst gael teimlad y lle yn gyffredinol I ddechrau off. Ti'n mynd y wyrgylch? Ie, yr wyrgylch a patrwmau sydd yn digwydd yn y bryniau am yna'n Bryn Constitution. Wododd rhywun eithaf unwaith, na ddylech chi roi lliw pan ych chi'n braslunio, achos dyw'r lliw beth gyda chi fel arfer ar y balet. So beth dwi'n gwneud yn bersonol yw troi fe mewn geiriau, disgrifio'n fanwl pa fath o liw sy'n y môr fan hyn nawr, beth yw ansawdd y cysgod sy'n mynd ag ati unwe. Mae'n bywiog iawn, ynddo fe? Wel, fi'n credu bod Aberystwyth yn lle bywiog, beth bynnag mae'n gwirionedd, ynddo fe. Bod bethau static iawn, mae pethau arhosol, mae lot o fynd a dod, mae lot o bobl yn mwynhau, lot o chwerthin, lot o afiaeth, ynddo fe. I fyny'r prom, mae'r arlunydd Catrin Williams wedi gosod â hun yng nghanol ar ymwelwyr. Magwyd Catrin ar fferm yn ardal y Bala, ac mae'r cefndir hwn yn gael ei amlygu yn ei gwaith. Ond, ers symud I Pwllheli, mae'r môr wedi dod yn hoff destun. Mae'r papur pinc yn ymddangos yn llachar o bosib, ond mae'n fodd I gadw'r cyfansoddiad at ei gilydd ac yn gosod cywair y gwaith. Mae Catrin yn gweithio gyda'r pastelau mewn ffordd fywiog iawn. Sut mae hi'n ymateb i'r testun sydd o'i blaen? I fi, wel, dwi'n gweithio'n eitha emosiynol, ti'n gwybod. Dwi'n chwarae I ddechrau. A dwi eisiau mynd I fwynhau o gynta. Dwi'n newid o drwy'r adeg. A peth ydy, mae'r tirlun draw yn newid drwy'r adeg, mae'r golau newid drwy'r adeg. A dwi'n hoffi hynna. Dwi'n hoffi gweithio'r ben a datblygu a cael siapiau. A hefyd, yn ddamweiniol, nath y dŵr disgyn ar y papur. Ond beth sy'n neis wan ydy, unwaith wedi sychu, mae'n dechrau crychu, a mae'n datblygu iddo fo fynd fwy waith texel ar ôl fynd yn ôl i'r gweithdy. Dwi eisiau emosiwn y lle mwy na yr poster I hun, mae'n mor Saesnig, a I fi, dwi yn Gymraes, dwi yn ymwybodol o ddiwylliant Aberystwyth a barddoniaeth a'r chwedlau o gwmpas yr ardal yma. Felly I fi, mae o'n mwy emosiynol, mae'n dod o tu fewn felly. Dwi'n licio defnyddio amlgyfrwng, achos I fi, mae o'n gwneud o'n haws. Ti'n gwybod, sa'ch chi wedi rhoi pensel I fi, fyswn i'n dweud bod chi'n greulon heddiw yma, fyswn i'n gallu neud. Ond I fi, dwi eisiau lot o wybodaeth sydyn
siapiau, lliw. Mae yna tipyn o her y gweithio yng nghanol y cyhoedd. Ar yr un pryd, mae nhw'n rhan o testyn, and falle mae'n bwydo y syniadau ar arlunydd. Mae Marian wedi gwahoddrian i fod yn fodel. Dyma'r ffordd mae e'n rheoli osgo corff i destyn, a chasglu gwybodaeth fanwl am siap ac ahyrau ar dillad. Marian, ti'n defnyddio ffigur yn y tirwedd. Mae hwn yn arferol nawr. Wel, mae'r ddoi beth yn diddori fi, ti'n modd. Y tirlun sydd yn gwmpas yn gyffroes iawn. Fel ni'n gweld yn barod, mae'r golau newid trwy amser, mae'r lliw'n dod yn llachar iawn nawr ganol y dydd, yna fe. Ond beth sy'n neud y llun i fi'n bersonol yw y bobl sy'n yn y llun, creu'r peth narratif yma. Hynny yw, person mewn gwagle, mae fe'n ddiddorol iawn, neu grŵp bach o bobl hefyd, falle gwagle sy'n rhwng y bobl. Beth dwi'n edrych fan hyn mewn ffordd yw, beth yw'r stori? Mae fe'n debyg iawn i paragraff gynta stori fer. Ti'n gosod y sefyllfa, awgrymu'r cymeriadau, a gorffen yma, mae'r sawl sy'n gweld y darlun nhw, dwi'n credu, mynd i weithio diweddglo i hunain, mynd i greu'r stori. Does dim dirgelwch ynglyn â neges Riley. Mae'n rhoi ysbysiad di-gywilydd ar gyfer gwyliau yn yr haul yn Aberystwyth. Nod ein harlunwyr ni yw cyfleu rhywbeth mwy dwys. Mae gwaith nawr, Catrin, yn symud ymlaen ac yn datblygu yn y ffordd diddorol iawn. Beth yw cam nesaf? Wel, dwi wedi mwynhau y datblygiad. Dwi'n gweithio mewn haenau a lliwiau gwahanol a newid pethau a dim bod yn rhy ofalus fel mae Sais dweud precious, ti'n gwybod? A wedyn dwi wedi dechrau manylu mwy ar yr adeiladau a symud merch yn symud o'r mynyddoedd lawr i'r dre. A wedyn dwi am ganolbwyntio mwy, dwi'n meddwl, ar siapiau'r adeiladau. Ti'n gwneud lot o'r bryn tu ôl, Constitution Hill. Do, dwi wedi mwynhau hwnna. Ond dim byd am y bobl, ti ddim yn dweud? Na, dydy'r bobl, dos e ddim bobl yma, nagos. Mae hwnna'n cael ei wneud yn ddiarwybod i fi rhyw raddau. Symudiadau'r golau yn fwy na symudiadau'r bobl sy'n tynnu llygad Catrin, siŵr o fod. Tra bo'r arlunwyr yn gweithio, es i ymweld ac amgueddfa Geredigion, hen cinema gynt. Yma fe welwch fod yr hen posteri rheilffordd wedi cael bywyd newydd ymhlith y souvenirs. Mae posteri rheilffordd yn eithaf cytrefol yn y hen cinema yma. Mae cymeriadau a ffasiynau yn syth allan o Hollywood. Gofynnais i rhai o trigolion oedd yn arfer dod yma ar ei gwyliau yn nyddiau posteri deniadol, a mae sylwadau nhw. A dod i'r tref, a dod i Aberystwyth ar y tren. A mae hwn yn llun da o Aberystwyth, ond bod y tywod pyn bach yn rhy felyn, felly. Ti'n meddwl mae bobl yn edrych fel ti'n bach allan o Hollywood neu rhywbeth? Ddim yn arbennig, dwi'n cofio bobl yn gwisgo dillad fel hyn. Dim yn gor-dweud am Aberystwyth. Dyna sut ni'n cofio fe, gweud y gwir yn te. Mae'r môr yn las, mae'r tywod yn felyn, mae pawb yn hapus. A wy'r bob dydd fel yna. Beth am ymateb ein harlunwyr i'r poster? Mae bobl yn eitha glamorous, yndyn nhw? Mae'n eitha glamorous, ydy, yn wedi gyda'r specs gwyn yma. A pan chi'n meddwl o ble oedd y trwch y bobl yn dod i Aberystwyth, efo dinasoedd mawr diwydiannol Lloegr, oedd hwn yn cyferbynnu yn gryf iawn gyda i cynefin nhw oedd yn llwyd ac yn ffwglyd ac yn llawn simneuau diwydiant ag ati. Mae'n offi y boi fan hyn gyda rhywbeth yn y pocket. Mae'n siŵr bod y boi ma'n drawr y prom yn cogin e. Ti'n wedi weld e? Eddi? Wel, dwi'n hoff iawn o'r darlun. Dwi'n meddwl bod o'n gweithio fel hysbys gwych i Aberystwyth. Beth am y fashions yn un ffordd? Wel, ie. Yn eitha retro yn dyn nhw. Dwi wedi trio. O, ie, eddi, ie. Ond mae spectol hael, gwyn, arwydd o cael crofat fan hyn. o nifer o'r Cymru sydd yn crwydro lawr y stryd mae heddiw. Siarad Cymraeg? Yn siarad Cymraeg, wrth gwrs. Mae'r poster yma, Osi, fi'n credu, yn atgoffa fi o waith Toulouse-Lautrec. Ie, oedd fe'r meister o poster, celf poster, ynddo fe? Allal. Oedd e, fel ti'n gwybod, yn dylunio'r gymuned. Oedd yn crynhoi yn Folies Bergère, Moulin Rouge yn Paris. Ac eto i gyd, mae cymdeithas o bobl yn gallu
datblygu mewn wythnos o wyliau. Mae rhywun yn byw dros nesau di yn y gwesti a chi'n cwrdd i gael drink a chi'n ffrindiau moes. A mae rai nhw yn datblygu mwy gyflym na hynny? Odi, a mae cadwreithau priodasau fydd yn digwydd sgil y beth yn ydw. Mae'n lot o hiwmor yn efo, dwi'n meddwl. A hefyd y traeth melyn. Traeth melyn? Dwi'n wedi gweld y melyn heddiw yma. Ydy, mae'r traeth yn y poster yn lliw gwahanol. Ac ar ben hynny, mae arlunydd y poster wedi anwybyddu peth mwyaf amlwg a lan y môr yn Aberystwyth. Mae poster Riley yn llawn prysurdeb, ac mae Catrin yn brysur iawn hefyd. Ti'n cyflwyno y marciau D gyda'r inc. Nawr, beth mae hwn yn cyfleu? Mae roed mwy o strwythyr iddo fo. A dwi'n eitha licio'r siapiau, enghraifft, y llif, y môr, neu siapiau symudiad yn y gwaith. Dwi jyst yn datblygu'r peth er mwyn datblygu fe eto i'r darn gorffenedig. Peth arall, yr inc yn wlyb yn dweud, so mae'n Yndi, a hefyd... llifo yn y ffordd wahanol i pastel. Yndi, a mae'r marciau'n ddifyr. A mae llun nawr yn cael bywyd ei hunan wedi yn y ffordd, yn dweud. Wel, mae'n dechrau troi fel cerddoriaeth i rwyrdd. Mae'n atgoffa fi o rhywbeth gen Debussy mewn rhannau, mae'n siŵr. A falle dipyn o storm yn fanna. Ti'n gwybod, wedyn, mae wedi mynd i... Ti'n cychwyn wrth yr afaslinio, wedyn mae rhywbeth yn mynd yn dda, wedyn mae rhywbeth yn mynd yn fler, wedyn mynd yn llanast. A wedyn ti'n dal i weithio yna, a wedyn mae'n dechrau cyfleu i fywyd i hun yn o'r adde. Mae'n cymryd dros yna fan hyn. Dwi wedi bod yn ddiweddar, ddim yn defnyddio dim llawer o inc di pryd dwi yn braslinio allan. Felly mae'n braf cael bod yn mwy rhydd heddiw yma, achos yn aml iawn hefyd. Nedig pryd o blant yn fach, do'n i ddim yn gweithio gymaint yn yr awyr agored. O'n i'n nghlwm mwy yn y cartra. So mae sefyllfa gadre, mae'n chwarae ran yn y ffordd i'n gweithio. Yndi, ddim yn unig yn y syniadau dwi'n defnyddio yn ngwaith personol, ond hefyd yn y patrwm y mywyd, i'r patrwm yng ngwaith dyddioli. Am fy marn ni, mae bywyd teleol yn rhoi rhythm arbennig i waith celf merched. Tra bo'r arlunwyr yn bwrw ymlaen, es i am dro i Ben y Bryn. Cyn mynd yn ôl i'r stiwdio, roedd Meirion am ddangos ffynhonnell a'i ysbrydoliaeth i mi. Bai Ceredigion sy'n o'n cwmpas ni'n mynd fel archto. Mae fe'n rhywbeth hynod o swynol, hynod o gyffroes yn weledol. Dyna, wrth gwrs, beth oedd gyda Riley yn y bôn yn y fe, wrth gwrs. Ond fi'n amau bydde Riley wedi gwybod am beth sy'n mas myna, sef Cantre'r Gwylod, yn y fe. Y ddinas yma sydd wedi cael ei cholli o dan y môr. O'n cwmpas ni yn mynd nawr, mae holl chwedloniaeth Cymru. Ac yn bersonol, byddwn ni'n hoffi cynnwys merched yn y llun gorffenedig, oherwydd mae yna gysylltiad creiddiol rhwng merched a dŵr yn chwedloniaeth Cymru. Mae'r môr ei hunan rhywbeth, i fi'n bersonol, mae fe'n rhywbeth benywaidd, mympwyol, atyniadol. Dwi'n yn credu bod e'n cyd-ddigwyddiad pan mae pobl yn cael gwyliau amser rhydd o'r gwaith. Maen nhw'n mynd nôl yn reddfol at y môr, achos o fyna dath bywyd yn wreiddiol, a mae pobl yn dychwelyd rhyw fan geni ysbrydol yn y fe. Mae studio Catrin yn ei chatre ym Mhwllheli. Mae hi'n gweithio gyda textiliau, peint textil a blociau argraffu. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i weld sut mae'r pethau yn dod at ei gilydd. Mae Meirion yn rhannu ei studio yn Abertaifi gyda'i dad, yr arlunydd Aneurin Jones. Mae'n defnyddio palet lliwga o baint acrylic, a mae fe yn cael tipyn o hwyl arni.
Wel, Marian, wi wedi weld chi braslunio ar y prom yn Aberystwyth. Siwr mae defnyddiol yw'r brasluniau yn y proses nawr? Wel, bellai dwi'n cwestiwn, llawfer bersonol yw'r brasluniau yma. Dwi'n cofio, wrth edrych ar y nodiadau, beth oedd yn digwydd ar y pryd. Felly dyma'r cam nesaf wedyn, sef rhoi ar waith yr pethau creiddiol, gwreiddiol yna. A wedyn, mae beth yn dechrau cymryd ffurf fan hyn nawr. Dyma'r lliw o'n i'n gweld yn y cefndir fan hyn. Mae'n cofio rhyw gynnwrf yn y môr. Mae'r coch mae'n sefyll mas fan hyn. Felly, troi'r jigsaw at ei gilydd nawr. Siwr mae palet yn cymryd rhan yn y holl proses creadigol, y lliwiau yn enghraifft? Ie. Mae yna rai lliwiau sydd yn arbennig i fynd mewn ffordd. Mae'r lliw turcoes yn hoff lliw da fi. Mae'r lliw piws. Dyna beth o'n i'n trio wneud bore yma mewn gwirionedd. Cyfuno'r lliw piws a'r turcoes yn y môr fan hyn. A mae hwnna'n creu'r effaith arallfydol rhwng y bod. Y poster yn un ffordd, mae dweud un peth, really, dod i Aberystwyth a gael gwyliau perffaith. Ond yn y llun, fel ti'n dweld, y holl golygfer, y môr, y pethau fel yna, mae rhywbeth o dan nhw i neb, ond dwi? Fi'n gobeithio bod e. Fi'n gobeithio bod e yn ytrach na bod e'n jyst yn rhywbeth arwynebol, bod yna gysylltiadau a bod yna gyfeiriadau, awgrymiadau dyfnach yn digwydd yma. Ynglyn â'r merchen yma, nid portread o tair merch dwi'n mynd i wneud, ond trial peint o presenoldeb benywaidd. Hynny yw bydd yn cyd-fynd gyda'r syniadaeth o'r môr fel peth mamol, peth mampwyol yn y fe. Pan ti'n gwneud llun fel hyn, rhaid i ti gael gwrs gyda'r llun hefyd, ac yn gwrando'r llun ei hunan. Yn hollol. A fi'n credu, nawr mae'r broses creadigol yn digwydd, nawr mae'r bwrlwm creadigol yn dod yn y fe. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd nawr. Chi mwy neu lai yn cael eich sgubo fel y tonau yma ar ysbryd creadigrwydd yn y fe. A nawr mae Catrin yn adeiladu haenau newydd drwy dorri siapiau allan o'r defnyddiau lliwgar. Catrin, ti'n defnyddio defnydd naw ac yn agrafu fan hyn, Trythoron. Ti'n gallu weld naw y personaliaeth ti yn dod drosodd mwy gryf. Yndi. Yn amlwg, mae'r printiau wedi bod yn ddifyr achos dwi wedi cael Aberystwyth i fewn. A hefyd gweithio ar ddefnydd yn holl wahanol i weithio ar bapur. A y paent hefyd yn cynrychioli lliwiau sgafnach y lawer. Beth sy'n ddifyr rwan ydy bod fi'n manylu. Na defnyddio defnyddiau mae'n dal dwi'n defnyddio nhw fel paent i ryw raddau. A hefyd yn mynd yn ôl i'r poster efo'r bobl yn gwisgo defnyddiau, ti'n modd blodeuog. Dal i adeiladu, ond hefo defnyddiau. Mae'n perthyn i ti naw. Yndi. Yn y papur, mae'n edrych fel rhywbeth sy'n gweithio arno. Yndi. Naw, mae'n edrych fel rhywbeth hollol wahanol ydi. Gwaith ti. Ie. A hefyd, y broses nesaf wan ydy, dwi'n mynd i fod yn gwnïo. A mae'r printio'n eitha difyr hefyd. Mae'r llythrennau wedi cael eu cymryd o hen warws yr Herald yn Gaernarfon. Felly mae'n elfennau o gwahanol arfordir, ti'n gwybod? Mae'n rhannau o Gaernarfon ydy ymsyddo i fewn hefyd. Felly dwi am ddechrau gwnïo wan. Mae Marian wedi dod i ben. Wel, Marian, mae llun wedi orffen naw, a mae'n tanio gyda lliwiau llachar. Mae cysgodion hefyd yn dwfn, yn cyfoethog fan hyn. Mae lliw coch yn dechrau sefyll allan. Fi'n credu bod y llun wedi cyflawni'r dibenion yn yr ystyr bod e'n wedi dod o'r peth gwreiddiol, sef syniad Riley. O Aberystwyth yr Aberystwyth, dwristaidd, liwgar, atyniadol, a dwi'n gobeithio bod yn rhoi peth o'n hunan mewn yn y cyfansoddiad hefyd, sef y dylanwad sydd yn dod o'r chwith fan hyn a'r y presenoldeb benywaidd fan hyn. Ti'n deall y holl chwedlau am bai Ceredigion. So ti'n dod at y llun, gyda hanes dealltwriaeth hollol wahanol i rywun fel Riley sydd yn dod i weld y holl prom a bethau syml ar y gwyneb. Os e'n rhyw dylanwad arno ti yn arbennig? Traddodiad crefftwyr yn bwysig iawn. Mae crefft yw yn fwy na gwaith celf i fi. Y grefft o beintio. A mae hwnna yn tynnu o traddodiad y crefftwyr cefn gwlad Cymru, pobl oedd yn gwneud y gambor, y llwygaru, nôl i'r alawon gwerin, cywyddwyr y canol oesodd, nôl i'r Celtiaid oedd yn creu'r croesau Celtaidd yma.
Felly, dwi'n credu yr ochr grefft Gymreig yma sydd tu ôl i'r cyfan, fi'n credu. So ti'n amwybodol o hen hanes o crefftau'r ardal Ceredigion? Ie, yn y bon, ie. A fi'n credu beth yw parch ar y cyfrwng. Mae paent fel stwff yn stwff hyd a lledrith. Mae fe'n creu rhith, yn dweud. Beth yw hwn, cemegau bys nhw bren yw e. Ond mae'r paent yma yn rhyw stwff transcendental iawn yn fi'n credu. Mae fe rhyw gyfrwng lledrithiol iawn. Ti'n defnyddio y cof o gwbl? Ti'n gallu cofio y profiad o edrych? Mae cof eitha da da fi fi'n credu, fi'n ffodus iawn, felly cyfuniad o bopeth yw yn y pen draw, y brasluniau gwreiddiol, y cof, y dychymig, mae popeth yn mynd mewn i'r cocktail, a mae rhywbeth gwahanol yn dymas, dwi'n meddwl fi'n credu. A dyma cocktail gwahanol iawn. Dwi wedi ffeindio fo'n anodd i wneud fel comisiwn, i fod yn onest. Mae yn anodd. O'n i'n ffeindio fo'n anodd i weithio fel cyfanwaith, achos ar un cyfnod o'n i'n hoffi rhannu ohono fo, ti'n gwybod? Mae wedi bod yn anodd i gael y dylifo a'r llifiant i weithio fel cyfanwaith. Dwi'n meddwl mae'n ffantastig. Licen i weld rhywbeth fel poster i Aberystwyth nawr. Ie, fysa'n eitha difyr. Ie. A mae'r defnyddiau dwi wedi defnyddio, wel, mae lot o wisgoedd dwi wedi gwisgo. Fel ail So mae rhyw hanes o hanes ti a hanes teulu, hanes plant? Wrth gwrs, ti'n gwybod, o'n yn pwynt i fi defnyddio o Aberystwyth. Diolch yn ddiddori fi, felly. Dwi'n meddwl bod o'n ddifyr bod fi wedi defnyddio defnyddiau a siapiau. Dwi'n hoffi, a dwi'n defnyddio nhw fel paent a pasteli rhyw raddau. Ie, mae rhyw traddodiad yn dod gyda ti o Cefn Gwlad Cymru. A'r cerddoriaeth i rhyw raddau, achos bod fi wedi cael yn hyfforddi mewn cerddoriaeth. Catrin, ti'n dweud lawr y gwaelod, pen y daith. Beth mae hwn yn olygu? Wel, i bobl sy'n dod i aros i Aberystwyth, yma nhw wedi cyrraedd a mwynhau hunain yn Aberystwyth. Ac yn fy hun, dwi'n meddwl pen y daith falle, ond cychwyn taith newydd falle, i ddatblygu mwy o waith tirlynol fel hyn. Mae hon yn olygfa ffres iawn o Aberystwyth. Dwi'n dylu arni. Ac mae Meirion wedi creu tair merch yn llawn o ddirgelwch mewn môr o eleini. Piti na fasau'r cwmnïau rheilffordd heddiw yn comisiynu arlunwyr i creu delweddau ar gyfer eu posteri?